Ćao svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Danas imamo za vas jednu ekskluzivu. Predstavljam vam JR karabine. Američka kompanija JRC, odnosno Just Right Carbines, je proizvođač oružja iz Sjedinjenih Američkih Država iz države New York. Počeli su sa radom 2009. godine sa namjerom da proizvode karabine u pištoljskim kalibrima, odnosno PCC, što znači Pistol Caliber Carbine. Proizvode oružje isključivo za civilno tržište i to u kalibrima 9 mm, 40 Smith Wesson, 357 SIG, 45 ACP i 10 mm auto. A svo svoje oružje baziraju na AR platformi sa malim razlikama, o kojima ćemo nešto kasnije. Mi danas predstavljamo dva modela JR karabina i to takedown model, odnosno rasklapajući model, tako da kažem, i model sa pikantini šinama u key mod sistemu kakav ovdje vidite u mojoj ruci. Od JRC karabine možete nabaviti direktno od uvoznika ovog oružja za Srbiju, firme Paracentar iz Beograda, čije brojeve telefona i e-mail možete upravo vidjeti na ekranu. Moto kompanije JRC je pouzdan, prilagodljiv, pristupačan. Da li je tako, provjerit ćemo na današnjem testu. Da vidimo kakvu preciznost ima ovaj Just Right model sa railom, odnosno key mod. Gađamo sa 80 metara. Ovaj Red Dot Bushnellov je upucan, on ovako dolazi naravno sa puškom. Upucan je na 15 metara, ali da vidimo kakvu će grupu napraviti na 80. Pucamo Belotov metak FMJ, zrno od 7,5 grama. Ova tačka na ovom Bushnellu je 3 moa. Vidjet ćemo kako će grupisati, ali pošto je 3 moa ne mogu da biram gdje ću da pogodim u okviru 3 moa. Izuzetno prijatan reset okidača, pogledajte ovo.
To je bilo to. Evo, pogledamo grupu pogodaka. Kao što sam vam rekao, ovo je upucano na 15 metara. Gađao sam ovde. Otprilike tačka mi je ove širine. I grupa pogodaka je ovde od okruglo 60 mm, 6 cm. Na 80 metara za karabin u pištoljskom kalibru ovo je odlična grupa. I sa naravno red dotom. Možda bi s optikom bilo bi verovatno još manja ta grupa. U svakom slučaju, odlično. Idemo dalje. Dužina JR karabina je od 787 mm do 870. To zavisi naravno koliko izvučete kundak. Sama dužina cevi kod svih modela je 432 mm, a težine 2,9 kg. Ovaj primjerak koji vam ovde predstavljam na stolu je rail primjerak, odnosno primjerak sa pikantini šinama i sa key modom, kao što možete ovde da vidite. Možete da dobijete i takedown model koji ćemo malo kasnije da vam pokažemo. Tiče samog ovog, vidite da izuzetno podsjeća na AR-15 platformu. Ono i jeste AR-15 platforma, jedino se razlikuje u zatvaraču i ne koristi pozemicu gasova kao AR-15, recimo, već radi na blowback principu. Ono što je bitno naglasiti da ova puška trpi, to jest, na njoj možete da kačite apsolutno sve delove od AR platforme. Znači, u ovom donjem delu, okidački mehanizam, rukohvat, kundak, potkundak, odnosno bilo koji rail koji prihvata AR-15 platforma, prihvata i ovaj JR. Samo što kažem, zatvarač se razlikuje kod ovog modela. Ukoliko naručite ovu pušku, dobijete upravo ovako, sem ovog sakrivača plamena koji se nalazi ovde, koji je vlasnik ove puške taj sakrivač plamena naknadno instalirao, kao i ovde pokrivanje ovih šina za lakši hvat prilikom gađanja. Inače, sve ovako dobijate i sa ovim Bushnell Red Dotom koji je apsolutno odličan. Ova puška prihvata Glockove okvire. Vi dobijate sa njenim okvirom. Ovo je fabrički JR okvir. Međutim, kao što možete vidjeti, evo ovde imamo Glock 17. Apsolutno bez ikakvih problema koristiti Glockove okvire. To je dobro zato što kod Glockovih okvira imate mogućnost do 33 komada, ako se ne varam, ili 35, kako već beše, nemojte me držite za reč. U svakom slučaju veliki kapacitet municije imate prilikom pucanja. Ova puška je izrađena od kombinacije aluminijuma i čelika. Donji deo je aluminijumski, rail je aluminijumski, aper je aluminijumski, dok je naravno zatvarač i cev čelična. Cev je rađena metodom hladnog kovanja i hromirana iznutra, tako da trpi neodržavanje, odnosno možete ispustiti brdo municije i ne morate se brinete za cev. Naravno, morate da očistite kada se dovoljno zaprlja. Kako se čisti, vidjet ćete kasnije, pokazat ću vam i takedown model, pokazat ću vam model kako možete da konvertujete ovu pušku. Ova puška je trenutno u kalibru 9 mm. Bez ikakvih većih problema i bez intervencije puškara možete nju da prepravite na neki od kalibara koji se nudi u ponudi JR karabina. Mi trenutno imamo 45 konverziju na 45 ACP i to ćemo da vam pokažemo kako se konvertuje, a tako se naravno i rasklapava puška za čišćenje. Sami ovi rukohvati, kao što sam rekao, sve možete da promenite ukoliko vam ne odgovara fabrički, ali meni je sasvim zadovoljavajuće i ovako, tako da možete da prilagodite vama samima. Također ovaj deo, ručica za repetiranje i izbacivanje čaura može da se prilagodi levorukim i desnorukim strelcima. Ovo je ovde, kao što možete vidjeti, model je za desnoruke strelce. Međutim, ja sam pucao svo vreme njome, sem nekog blagog udaranja čaura, kao što možete vidjeti, koji ne osjetite prilikom pucanja, ne smeta. Međutim, ovu pločicu odavde možete da ošrafite, zašrafite je ovde, ručicu za repetiranje okrenete na drugu stranu, zašrafite je ovde, ukoliko tako želite, i sami izvlakač prebacite na drugu stranu i dobijate pušku koja se repetira odavde i čije čaure izlaze odavde, sa ove strane. Tako da je izuzetno prijatno za pucanje kod levorukih i desnorukih strelaca. Također, na ovoj pušci imate ovdje quick release sistem, odnosno za brzo rasklapanje. To ne dobijate fabrički, ali možete naravno da naručite ukoliko želite. Kako sve to izgleda, pokazat ću vam na modelu kada budemo radili konverziju. To je sve što se tiče ove puške. Što se tiče takedown varijante, ona izgleda ovde, ovaj ranac, možete njega naručiti ukoliko želite. Međutim, sama puška staje u ovaj ranac. I evo kako izgleda.
kako vi to sad da sklopite i da napravite funkcionalno oružje, ne može prostije da bude. Uzmite cev, stavite cev. Ne možete da pogrešite, jer ona kad upadne apsolutno na svoje mesto. Stavite poklopac, odnosno ovaj potkundak, stegnete to lepo. I puška je spremna. Kao što sam rekao, ona ne dolazi sa onim sakrivačem plamena, dolazi sa navujem, to je, pardon, sa sakrivačem plamena, ali možete da našrafite kada kupite. I ovako izgleda kada se sklopi. Apsolutno je sada spremna za gađanje. Kada ste završili sa gađanjem, jednostavno izvojite okvir, ponovo sve u kontrasmer, ošivite potkundak, vratite na svoje mesto, skinete cev, vratite telo puške, pardon, suprotno, a ovako zbog red dota. Možda možete i onako, ništa ne smeta. I spremni ste za polazak. Ono što je zanimljivo, ukoliko recimo eto, imate i pištolj, koristite slovu pušku na strelištu, ovde recimo u ovom delu možete da stavite okvire, imate mesto za okvire, a ukoliko želite i pištolj da ponesete, ovde imate još jedan sakriveni deo koji je čičak svuda, recimo stavite pištolj i spremni ste za polazak. To je ova take down varijanta. Naravno, kao što sam rekao, ranac možete naručiti, a i ne morate. A sada da vam nešto kažemo o okidaču koji ima nevjerojatno dobar reset. To mi je bio prvi utisak. Pogledajte ovo. Znači, okidač je malo teži, ništa strašno, ali kad dođe do opaljenja, reset okidača, evo ga ovde. Kao kod nekih takmičarskih modela pušaka. Naravno, i okidač možete zamijeniti sa bilo kojim AR-15 kompatibilnim okidačem, jer je apsolutno isti sistem. Da proverimo kolika je silina okidanja potrebna da bi došlo do opaljenja. Negde oko 900 grama, što i uopšte nije puno, tako da mi ne treba neki aftermarket okidač. 900 grama je sasvim dovoljno za neko gađanje i bavljanje. Ova puška u svakom slučaju namenjena, možda se registruje kao lovački karabin, međutim ona je namenjena za sportsko pucanje i to za disciplinu PCC, odnosno pistol kalibar karabin, odnosno ovo je kalibar pištolskog, to je karabin u pištolskom kalibru. Sada ćemo napraviti jedno malo poređenje, pošto ovdje imamo pištoljske kalibre na dugim cevima. Prvo ćemo jedan mali testić. Imamo ovdje Sellier Bellot Jacket Hollow Point za namenjen samoodbrani. Imamo naš gel dole. Pucat ćemo iz njega da vidimo kako će da napravi ranu i koliko će duboko da uđe, pa ćemo onda pucati iz duge cevi isti kalibar iz JR karabina da vidimo da li ima i kakve će biti razlike. To je bio iz Glocka. A sada, vidite ovaj ovde JR, koji izgleda malo drugačije nego one što su vam predstavljali na stolu. Ovaj je, kako to da kažem, napimpovan model, odnosno nabuđeni model. Šta je ovde drugačije? Drugačiji je kundak, drugačiji je ovaj pištoljski rukohvat, to su mag pulovi proizvodi, također mehanički nišani su i prednji i zadnji mag pulovi. Mag pull je ovaj hand stop, odnosno ovaj ovdje rukohvat za lakši hvat. I ovaj rail je Midwest Industries, američki Midwest Industries sa key mod, to je, pardon, sa M-lockom u odnosu na key mod koji dobijete fabrički. Ovako ova puška zaista izgleda, mogu slobodno da kažem, perverzno. Ali da probamo mi ono zašto smo, znači, Jacket Hollow Point Sellier Bellot iz ove duge cevi u gel. To je bilo malo nisko,
Probat ćemo još jedan, malo višlji. Probat ćemo još jedan, malo višlji da se pogodi. Tako, odličan pogodak. Ajmo da vidimo da li ima i kakve ima razlike. Vidimo koliko su ušli. Evo ovde je Glockov. Evo ga metak ovde. Evo rana. Ovde imamo najveći transfer, kao što možete vidjeti. I ovde. Odlična rana. Znači, stigao je pa do samog izlaza. A ovde, sa druge strane, imamo JR, koji je stigao do ovde. Zanimljivo zašto toliko malo. Napravio isto ovde popriličan haos. Sedit ćemo gel, ali prvo hoću, to je bilo za njih, prvo hoću da puknemo jednu 45 ACP ovde po sredini, pa da vidimo njenu moć iz duže cevi. Sada ćemo vam pokažemo kako se menja kalibar kod ove puške. Uzeli smo jednu takedown varijantu, malo pre što sam vam pokazao varijantu takedown, ona je u Kryptek šari, ovo je klasična crna. Možda se radi konverzija i na onom key modu, međutim tu je malo komplikovanije dok ošrafite onaj rail. Ovde je mnogo jednostavnije. Kada uzmete konverziju, vi je dobijete ovako, u ovoj kutiji, i tu imate sve što je potrebno. Ovo je naravno oži gosanje u Kragujevcu, jedna velika glupost našeg zakona, ali nećemo sad o tome. Imate naravno detaljno uputstvo kako to da uradite, međutim vidjet ćete i sada. I ovdje imate sve što je potrebno, ovdje recimo za konverziju na kalibar 45 ACP. Morate da promenite naravno uvodnik okvira, morate da promenite ovu pločicu koja je sa strane, cev naravno, i ove bafere u samom kundaku, vidjet ćete to nešto malo kasnije. Naravno, morate drugi okvir. Dobijate jedan Glockov okvir za 45 ACP. Prvo, šta radimo? Dobijete naravno i sav potreban alat da bi izvršio tu konverziju, logično. Prvo šta radimo? Prvo skidamo cev. Tako je lakše da možete da manipulišete pušku. Cev 9 mm. Sada, imate ovde ovaj quick release. Međutim, u budućnosti te puške dolazit će bez tog sistema, ali zato imate ovaj ključ da bi odvrtili to. Pošto ovdje ima quick release, jednostavno otpustimo i polako, pošto je pod naponom opruge, vadimo ovaj deo koji nam ne treba, on je za kalibar 9 mm. Zatim u samom ovde imate ove bafere koji nam i oni ne trebaju više. Zatim moramo skinemo ručicu zatvarača, dovedemo je do ovde i ona ima jedan imbučić. Nađemo ga ovde, koji je, mislim da je ovaj, ovaj veći u pitanju. Da, i moramo da skinemo i ručicu zatvarača da bi izvukli sam zatvarač napolje. Nije ništa komplikovano, samo malo duže traje, ništa strašno. Evo ga. Ostavimo to tu. Vadimo onda zatvarač. I zatvarač nam više ne treba. I sada ovde, pardon, moramo da skinemo znači i uvodnik. On ide sa ovim malo manjim imbusom. Morate skinete i ceo ovaj donji deo, odnosno lower, da bi zamenili uvodnik. Ovo je ništa komplikovano, kao što možete vidjeti da se drži samo na 3 šrafa. Ovo isto vam više ne treba. Stavljamo novi uvodnik. On ima ovde, kao što možete vidjeti, svoj deo gde naleže.
I onda naravno vratite ove šrafove. Cela filozofija. Zatim to lepo, ne mora da pretezate ništa. Jednostavno na osjećaj. Zatim morate da promenite ovu pločicu sa strane. Na njoj se nalazi izbacivač. Ovo nikad nije skidno, pa zato ovako prvi put, jer je puška glanc nova. Jednostavno. I to odvajamo na stranu i stavljamo nov. Znači, ovaj deo koji izbacuje čauru ide naravno prema zadnjem delu puške. Zategnete, ne morate da pretezate, jer nekad ponovo hoćete da vratite, na primjer, kalibar 9 mm. Ovo sam sada mogao da napravim i za levoruki, da našefim ovu pločicu na drugu stranu i da zatvarač, to jest ručicu, prebacim na drugu stranu, ali nebitno pokazujem kako bi bilo to za desnoruki. Sada moramo da stavimo, ajmo prvo da stavimo ovo. Od gume teže malo izlazi. Stavljamo, znači, ovako. Zatim moramo da zamenimo ovaj deo. On tu dolazi zajedno sa oprugom. Vidi koliko se on razlikuje u odnosu na 9 mm. Tu je i zatvarač. I, naravno, cev. To je sve što nam je potrebno. Sada moramo, naravno, prvo stavimo zatvarač. Sada ovdje imate udarač sam. Morate malo da pomerite nečim, nekim šrafcigerom ili ovim imbusom, da bi mogao zatvarač da prođe. Tako, kada dođemo dotle, vidite kako on udari u njega. Malo ga pomerite na dole. Prilikom ubacivanja. Da ovdje je malo nezgodno. Ovako. Dok ne prođe. Sada ne bi bilo loše da vratite, kada imaju ovdje poravnano, da vratite ručicu za repetiranje, odnosno ručicu zatvarača. Se to lepo poravna, da bi ona mogla da uđe. Evo ovako. I naravno, samo zašrafite. Tako. Zatim zatvarač do kraja. Onda stavljamo ovaj deo i stavljamo kundak. On ima svoj ovdje žljebić, vidite ovaj kao ušinicu, ona mora se poravna s ovim ovdje šrafom do kraja. Jednostavno zategnete. I naravno na kraju vratite cev. On, kao što možete vidjeti, on ne može da upadne ako ga ne pogodi kako treba. Znači tu ne možete pogrešiti ništa. Evo. I vratite naravno potkundak. Kada ste sve lepo zategnuli, sad imate pušku u kalibru 45 ACP. Evo, okvir koji ste dobili uz konverziju, 45 ACP. Pa da vidimo da li funkcioniše.
kao što vidite, funkcioniše. I sada od 9 mm imate pušku u drugom kalibru. Vidimo sada iz duže cevi 45 ACP na gel. Pucali smo iz Colta 911 kao što znate, ali idemo sad ovdje iz ove takedown varijante. Vidim da je prošao i da je ušao u flašu, možda i prošao kroz flašu. Ajmo pogledamo. Vidimo 45 prošao i udario u balon, prošao kroz vodu i završio negdje u grudobranu. U svakom slučaju, rana mu je manje nego hollow pointu, jako je veći kalibar, to je logično zato što je to hollow point. Ajmo prvo da pogledamo njega. Izuzetno teško ide kroz gel. Eto, kao što možete vidjeti, ništa. Jer naravno, FM je zrno. Vidimo ovdje Glockovo Jacket hollow point kakvo je. Koliko lakše ide ovdje jer je razbucao sve. Malo sam skrenuo sa putanje, ali nebitno, izvadit ću ga sa strane. Glavni transfer energije u svakom slučaju bio ovdje. I već vidite koliko je to ogromna ranetina. Pogledajte. Sav taj transfer energije ovdje. I evo ga zrno. Koje nisam zadovoljan kako se otvorilo. Nešto mu nije dozvolilo da se otvori kako što treba, zato i napravi ono veliku penetraciju. Evo. Znači, veoma loše otvaranje bilo. A da imamo ovdje otvaranje iz JR-a. Rane su identične, jer je to identičan metak. Evo potrebe da sečemo tu ranu. Ovdje već imamo drugu priču. Samo da izvadim metak. Evo. Imamo odlično otvaranje. Nije ni ovo baš dobro. I ovo nije baš dobro, ali imamo još jedan, onaj što je malo promašio. Učinilo mi se da je bilo dobro otvaranje zato što sam ga izvadio tako. Ovo je pravilno. Ovaj se otvorio odlično. Ovo je onaj izgleda što je dole otišao, pa je udario u podnožje stola. A ovo je pogodak, ovo je pogodak kroz sredinu gela. I ovdje imamo već odlično otvaranje. Verovatno je zbog toga ovaj iz pištolja, iz Glocka napravio toliku penetraciju da se nije otvorio dovoljno, zato je došao do kraja gela. A ovaj iz puške, vidite, školski primjer lepog otvaranja. Hajde da rasečemo i da vidimo ovu ranu ovamo gdje se odlično otvorio ovaj hollow point. Pa vidite već koliko masivnija rana nego ovaj koji se nije otvorio. Znači, ova rana ovdje je bila od ovog koji se otvorio samo pola ovako, a ovaj koji se otvorio ovako odlično, vidite kolika rančuga. Ovo dole sam ja isekao, ali ovo ovdje. Napravio je veliki haos. I već smo testirali ovaj metak i napravio odličnu ranu, zato me čudi što sada ovaj primjerak nije baš napravio kako treba. U svakom slučaju, to je to. Znate kada smo radili Colt 911 kolika je bila brzina metka, ukoliko ne vidite upravo tu negdje na ekranu kolika je bila prosječna brzina metka tada. Da probamo sada iz ove duže cevi, isto 45 ACP, da vidimo kolika je tada brzina. ...236... ...261... ...262... ...264... Hrono nije očitao zadnji, jer sam ga opalio negdje malo sa strane. U svakom slučaju 264 metka su dovoljna za neki prosek. Čini mi se malo brže nego kod Colta, ali u svakom slučaju vidite i sami na ekranu.
Sada ćemo poredimo brzinu metka 9 mm iz kratke cevi kao što je recimo kod Glocka 17 i iz duge cevi kao što je kod JR ovog karabina. Prvo da vidimo kako je sa Glockom. .374, 384, 376, 376 identično, round count 4 i 379. A da vidimo sada kod JR-a. .436, 432, 434, 429, 425 i to je to. Vidite koliko je, zbog samo te obične dužine cevi, koliko je metak brži. Evo danas, ceo dan smo se igrali sa ovim JR karabinima u svim varijantama. Mogu da kažem da je ovo izuzetno zanimljiva puškica za pucanje, jer pogledajte kako izgleda, jednostavno izgleda mnogo moćno. Preporučuje se u stvari da se najviše se i koristi u svetu za takmičenje u praktičnom streljaštvu u disciplini PCC. U Srbiji ja nisam siguran, ali ja mislim da može da se koristi ovakav karabin i za lov. Pištoljima naravno lov nije dozvoljen, međutim ovo je karabin, imaju dužu cev i u kalibru 9 mm. U zakonu nigde nisam pročitao da je zabranjen lov pištoljskim kalibrima. U svakom slučaju nemojte me držite za reč, to morate sami da proverite najbolje u nekom vašem najbližem lovačkom udruženju. U svakom slučaju za sport je idealna puškica, veoma se lako manipuliše i barata njome. Sami ste videli da okidač sasvim je solidan, čak šta više i dobar. Okidanje je ispod 1 kg, rest okidača fenomenalan. Manipulisanje i kretnja apsolutno vrlo lako i vrlo pristupačno. Jedno što moram da vam napomenem da u ovoj pušci nemojte nikad da koristite formacijsku municiju, odnosno municiju sa jakim punjenjem. Ova puška nema, kako kažu Amerikanci, mil-spec delove, odnosno puška je pravljena samo za civilno tržište. Tako da postoji dosta te formacijske municije po Srbiji gde može da se kupi, a imaju i brojna strelišta. Nemojte to da koristite u ovoj pušci, to se ne preporučuje zbog naravno dugotrajnosti i nekih mogućnosti kvarova. Koristite naravno municiju koju možete da kupite, koju svaki civil može da kupi bilo koju municiju u prodavnicama, ali ne formacijsku. Ovu pušku, kao što sam već rekao na početku, možete kupiti kod direktnog uvoznika ovog oružja za Srbiju, firme Paracentar iz Beograda, čije brojeve telefona i e-mail možete vidjeti upravo na ekranu. Cena ovog oružja je od 1400 do 1700 eura, naravno dinarsko protivvrednosti, u zavisnosti od toga kakvu pušku želite i sa kakvim dodacima. Ovo je bila još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Ukoliko volite gledate naše videe, možete nas podržiti novčano preko PayPal i Patreona, link koji su u opisu ovog videa. Također prijavite se na naš kanal klikom ovde, podelite ovaj video na društvenim mrežama i sa svojim prijateljima i pratite nas preko Facebooka, Instagrama i Twittera. A mi se sa ovim epizodama vidimo sljedeći put.